Цымыдисаг хуызистыты равдыст «Побеждая любовью», зӕгъгӕ, байгом Дзӕуджыхъӕуы. Экспозицийы ӕвдыст ӕрцыдысты республикӕйы зындгонд спортсментӕ, Дауны синдром кӕмӕ ис, ахӕм сабитимӕ. Проект ӕххӕст кӕнынц ныр ӕртыккаг хатт. Йӕ автор у хуызисӕг Кортиаты Дзерассӕ. Равдысты сӕйраг хъуыды у ӕхсӕнады ргом раздахын, иннӕты хуызӕн чи нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕм. Социалон проекты архайджытӕ сты, Дауны синдромимӕ адӕмӕн ӕххуыс чи кӕны, ахӕм цӕгатирыстойнаг регионалон ӕхсӕнадон организаци «Время перемены» уӕнгтӕ. Семӕ ма 15 зындгонд спортсмены афтӕмӕй. Се хсӕн грекъаг-римаг хъӕбысхӕстӕй олимпаг чемпион Хуыгаты Алан, боксӕй юниорты хсӕн дунейы чемпионкӕ Хетъеты Арнелла, дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионкӕ армрестлингӕй Магкӕты Иринӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Равдыст апарахат Коцойы-фырты номыл уынджы Терчы былгӕронмӕ хӕстӕг ахӕсдзӕн дыууын ӕвдӕм апрельмӕ. Как сказал Вергилий, поэт... Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ фӕуӕлахиз сты сӕ низыл сӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ уарзондзинады руаджы. Мӕ проекты сӕйраг хӕс та у ацы сывӕллӕтты социализаци. Фӕнды мӕ ӕхсӕнады ргом раздахын ацы сабитӕм. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ бирӕ хъарм ӕнкъарӕнтӕй ӕххӕст уыдтӕн проектыл кусгӕйӕ. Ӕмӕ равдыстмӕ чи рбацӕуа, уыдон дӕр сӕ ӕнӕмӕнг банкъардзысты.